Joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Khe laibimo sal rao dei khe phai di chung bo uchih Isor ni kautma Kaubru audio Bible ni yo chung srahha somoi ri ye chung khnalai phi na. Tini yo chung Isor ni kautma khnalaima video number khebu number 19 ong ha, akhe msong khebu msong song kholpheh thamma. Kaumkhrouh wo soimo khebu Pilat ni buskang wo Jisu hingmo ni kautma no chung srahha somoi ri ye chung je thing zaga wo tong pho chung Isor ni kautma no tini yo chung khnalai na. Abo ni khe brao mthu manang wo bahcha ye Jisu no Pilat ni buskang wo tuinanglai ha. Akhe brao Pilat no sasalai ha, Chung nuh ha, bo brouhha le chini jati no lama krori ye bung sasaohbu Mesia hing yagnaiha keha raja hing ye chung no Kaisar ni thing yo tuima tui ni mthaoh ou. Are hing ye Pilat ni thing yo jongli ri ye sasalai ha. Pilat bung no swunng ha, Nung Jihudi rao ni raja de? Jisu kau pherao ye sa ha, Nung samo deino. Akhe Pilat aokchai ktor rao bai usom rao no sakhlai ha, Ang le bo brouhha no mungha pho deramo mai ya. Himba brao tre phaingsuh ye sa ha, Bung le Galili ha ni ching yo raisa ye boro ha ni jora joto brouh no phrung ye Judia ha manang wo khakbor se cháripai khui ha. Herod ni thing yo Jisu no hoih yagmo. Pilat bo kau khna khe, Nungba Galili ha ni brouhha de ong ha? hing ye swunng ha. Akhe Pilat bung no Herod tongmo ha ni gawaing bsing yo klái mi hing ye si khe, Jisu no Herod ni thing yo hoih ha. Arphuh Herod bsaoh pho Jerusalem wo tongphai mi. Herod Jisu no choñha skang ni ching yo se nai ni mchumo sei. Tma hing khe, bini kautma no bung khnasao mi, bung Jisu no nuh khe bari khusi ong ha. Tma hing khe, bung Jisu no mungha suh samung tang ye lih khe phnuh nai hing ye asa mi. Are ong mi, Herod Jisu no snam kau swunngkhrih ha, himba Jisu kau thaiha pho sakhlai ya. Samo bahcha ye tongnai aokchai ktor bai Tuimungma phrungnai rao bung no Jisu ni khe tre bato sa ha. Herod bai bini jongil rao pho saoh kate ye thesra ong ye sa ha. Akhe ri chungmung ktor khe chumring ye Pilat ni thing yo uchih hoihphi ha. Abo sal wono Herod bai Pilat chlahapal khalaimai ou. Abo ni skang wo brao phehlai ye se tonglai ou. Jisu no mthoi ni kau mcho yagmo. Arphuh le Pilat aokchai ktor rao no, ha tuinai rao no akhe usom rao no reingthum ha. Akhe bung brao no sa ha, Nrao bo brouhha no jati lama krorinaiha hing ye tuibi kha. Himba nrao ni buskang wono ang bung no swunng ye nai ha, nrao bato samo dei thaiha pho chayama se mai ya lei. Herod pho mai ya, are ong mi no bung aini thing yo hoihphi ou. Akhe nai di, thoi yag naima bthai khe le bung tangmo kroi lei. Are ong mi, bung no snam bu ye ang phiouh nai ha. Abo karbeingmo khangmo ni mol wo bung keha brouh no phiouh yag naima khephlai ou. Himba brao joto pal ong ye mchru mchru khe sa ha, Bo brouhha no le khuikhaoh di, akhe Baraba nobu phiouh hoih di. Bo Baraba khe abo doli yo gulma khe ye brouh búthaih mi hing ye alum wo choh yag naiha sei. Pilat Jisu no phiouh ni mchu yag ye brao no tre waiha swunngphi ha. Himba brao mchru mchru khe, Kros wo ri di, kros wo se ri di, hing ye chrihlai ha. Akhe Pilat brao no, Bo brouhha tma samung hamya tangmo tong mi, nrao bung no phiouhmai ya ongphi? hing ye swunng ha. Ang le bini thing yo thoi yag naima khe ye deramo mungha pho mai ya le. Are ong mi, ang bung no bú ye se phiouh hoihsi wanou, hing ha. Himba abo brouh rao tre phaing khe, Kros wo ri yag naima, hing ye khorang ktor khe saphrung ha. Jepho brao ni khorang sroh se kplouh ye thanngsi ou. Are ong mi, Pilat brao no saingmo dei kau ri ha. Akhe brao saingmo brouh abo gulma khe ye alum wo choh yag naiha no phiouh ye ri ha. Akhe Jisu nobu brao ni choungmo dei yaphaih ye ri ha. Jisu no Kros wo ri yagmo. Akhe brao Jisu no tuinang thanng phuh wo, Kurini para ni phainaiha Simon no brao rom ye, bini sahka wo abo kros no bausa ye Jisu ni loge wo hingri ni khe ha. Arphuh wo usom rao gbangma bung no ruhphreh ha, akhe broi rao pho kha gbuh kah ye, kahsning kah ye ruhphrehlai ha. Arphuh Jisu brao no naihoih ye sa ha, O Jerusalem ni bsayouh rao, aini khe ye le ta kah di, himba nrao sasaoh ni bai bsa rao ni khe ye se kah di. Tma hing khe, nai di, banchi ong ye sakhouh wo sakroi rao le bsa abuh ma chá ri ya khauma broi rao le kpalnang se ong ha, hing ye brao ma sa ni sal souhphai nai sei. Arphuh rao wo brao hathái rao no, Aini sahka wo kláiphai di, akhe haphung rao no, Aini sahka wo phohphai di, hing ye sa ni raisa nai. Tma hing khe, brao mphang kthang ong tongnaima nono are khe khe ye tongsing khle, mphang kthoi no le brekhe so khe nang nou? Arphuh aro wo tre knoi samung hamya tangnai rao tong ou. Brao no pho Jisu bai pal mthoi ni hing ye tuinang yag ha. Akhe brao Belang hing yag naima zaga wo souhphai khe, Jisu no aro wo kros rilai ha. Akhe abo chlangnoi rao no pho Jisu ni yakgra keha, yaksi keha khe toing yag ha. Arphuh Jisu sa ha, Apa, brao ni hamyama no karkhui di, tma hing khe, brao le tma no brao tang tong mi, brao le si ya ni sei. Akhe bini rri baohlai ni hing ye brao par kalai ha. Arphuh usom rao khe samm wo bahcha ye naipai tong ha. Akhe abo ha tuinai rao khe, Being no le bung tuikhouh mi ba, akhe bung se Isor ni songmo Mesia ong sing khe, bung sasaoh no pho tuikhouh thou, hing ye tenchalia sa ha. Jongil rao pho muhkhoi mtoi mkhaing ye thesra sa ha, Nung se Jihudi rao ni raja hing khe, nung sasaoh no tuikhouh di. Bo no Jihudi rao ni raja, hing ye bini bkhrouh sahka wo pho soi yag ha. Samung hamya tang ye kros wo ri yag nai rao bsing ni keha Jisu no chetur onghoih ha, Nungba Mesia ya dei? Nung bsaoh no akhe chung no pho tuikhouh di. Akhe tre keha bung no khorai ye sa ha, Nung pho bung bai baohha kros ri toing yag ye kosla mai tongmo Isor no kri ni si ya dei? Chung le chini mai bandra mai mi ba, chung le khroh sei, himba bo brouhha le mungha pho hamya tangmo kroi. Arphuh wo bung Jisu no sa ha, O Jisu, nung nini ha wo souh phuh wo ang no pho uaingsouhkhlai ja di. Jisu bung no sa ha, Gboisoma ni ang nung no sa ha, Tini yono nung ang bai boikhonto wo ma tong nai. Jisu ni Seingli Chomo. Abo ni sal daingdouh tui kakhle, daingskuh ni jora wo ha manang wo mnaohkhloh ye thanng ha. Are ong khe, kuarenouh ni rri songbeing yagmo pho kchar wo chihso dei khe thanng ha. Arphuh Jisu khorang ktor khe kau sa ha, Apa, nini yak wo se aini phola no yaphaih ha. Bung bo kau sathaoh khe bini seingli cho ha. Arphuh jongil 100 ni bkhrouhha abo no nuh khe, Isor no chumari ri ye sa ha, Boisono, bo bung le brouh kaham sei. Aboro wo nai ni kthumnai usom rao pho bodei ongmo nuh khe, brao ni bkha bu ye nouh wo pherao painang ha. Arphuh Jisu ni sningmo brouh rao bai Galili ha ni bung no ruhphreh ye phainai broi rao khebu kchal wo bahcha ye bung no naihoihpai tong ha. Jisu no Phoh Yagmo. Abo ni khe nai di, arphuh Joseph hing yagnaiha Arimathia hing ye Jihudi para ni brouh keha tong ou. Bung khe brouh kaham akhe bromnang brouh. Isor ni ha tuiphai yagnaima no naising ye tongnaiha. Bung abo soba mthoh ni lasing yagmo brouh hing pho, bung tre being bai pal abo kau mso yagmo bai abo samung no boisoing ya. Abo bung se Pilat ni thing yo thanng ye Jisu ni mmang no saing ha. Akhe bung karai ye riksa bai Jisu no bul ye hloung sorkhi hakhor chau yagmo keha pho toing yag ya khoma wo Jisu no toing ha. Abo sal khe jugalaimo ni sal, abo ni khe Sabath ni sal hahphai ni ong ha. Arphuh Galili ni phainai broi rao bung no ruhphrehnang ha. Akhe brao abo hakhor bai Jisu ni mmang no brekhe phroh yag ha nairuhlai ha. Abo ni khe brao pheraolai ye thao bai manoi mtom mtom jugalai ha. Abo ni Sabath sal wo khe Mousi ni kauruh wo brao leinghoihlai ha. Ong khe takhu rao, tini yo le bo chung Isor ni kautma chung joto khnalaimo bosuh nung nai. Are mi nai di, bo Jisu Khristo bung kros wo ri yagmo ni kautma rao no chung ro wo srai khe nai khe, chini Kaubru bai chung pore khouhmo ba joto no bchi nai hing ye ang aini khaphang wo ang ma choung ou. Are mi chung khathoinai rao jonom jonom wo siphlai ye Isor ni kautma no chung uaingsouhphlai ye tongnaima ni baoh panda wo se bo Kaubru audio Bible tini yo chung ma snam ou. Are mi bo Isor ni kautma chung khnamo dei khe buskang wo pho chung mai nai. Akhe bo Isor ni kautma tini yo le chung si ha, Jisu Khristo no kros wo brekhe ri yag, akhe tma ong baoh ye ri yag, akhe tma ni jora wo chini baoh ye snungthai chung maiphi. Are mi bo Isor ni kautma thaiha thai ni chung khnamo dei yo pho, nrao joto no palma saing ou, je jon taoh wo pho Isor ni kautma mai ya kho rao no nini bai aini daito tong, chung joto share khe na. Akhe nrao bo Isor ni kautma no thaiha thai ni nrao khnaphi nang pho no, nrao brekhe ma tong hala nrao ni khaphang wo, nrao ni choungmoma bo video ni comment section no nrao joto nrao ni bkha ni kau no nrao soi ye rilai di, akhe bo bai no buskang wo chung tre maiphi nai bo panda wo Isor chung joto no kta khe srabo ri ni ong thou. Amen.